Feliz merdia na henter e comunidad di Aruba, un bon bini den bo noticiero di Enfoke. E noticiero cu ta informa bo y ta entretene bo. Awe cuminsando y a caba dia 31 di juli, mañana nos ta prome di augustus. Bien nan ta bisa prome di agosto, asina nan tabata bisa. Ke men mañana ta un luna nobo, nos ta luna Ocho ta bay cuminsa mañan, luna number shete ta caba, y despues bo mes sa, bo ta cuminsa sinti caba di leu aya y aguinaldonan ta manera toca aki aya, y e fin di aña ta yega om de hoek, pa asina bo cambia e aña binti 23 y drenta binti 24. Un poco pasenshi. Pero ban como un rato, pero djis un rato mi kier a bisa bo cu awe djaluna Red Fish ta cera. Red Fish ta cera awe. E ta habri mañan bek pa asina sirbi bo ku bo lunch, bo dinner, bo mesa. Nan ta habri i sera te dies or di anochi. Aroneis Food Express ta keda den Li Feng Supermarket. Anto pa 11.95 bo ta haya bo kuminda. Pa 11.95 bo ta haya bo kuminda sabroso awo. Saca bo dilanti, bin den Li Feng e ta keda. Wendy's ta habri, drive-thru y restaurant, tin bo salada, e tin bo baked potato, galiña hasá y bo sandwichnan sabroso. Kowloon Restaurant, e restaurant chines mas popular. E miho fried rice, e sabroso roast chicken Chinese style cu bo ta pidié Ku extra saus pa bo dòp e batata, anto bo ta pidi un bowl di fried rice bani dje i asina bo ta sabori'é. Tambe, ku ora bon ku nan ta selebrando wor aki ya kaba 48 aña di existencia, di existencia, 48 aña, i komo danki asta nan ta wor aki nan ta rekonosé bo presencia ku un biña, un kèlki di champaña. Esei ta e 48 aña di Kowloon Restaurant. Bin komo rato of yama hasi bo pedido 582 49 50. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda na Coral Plaza, riba Sasaki, 280 15 15. Esei ta e number di telefon. Anto nan ta invita bo pa su rato pa asina abo bin kome un dushi kuminda. Nan tin kumindanan sabroso, nan tin nan special. Bo ta haya bo sopi. Bo ta haya dos kuminda di special ku bo por kis i e menu regular tambe t'ei. Pasa bishitá nan un rato. Subway, Eat fresh, eat healthy. Esei ta ku Subway. Subway, salada. Tambe bo ta haya bo bo wrap i bo sop ku ta bin den diferente tipo di pan fresku hòrná den Subway. Café Marily, kumindanan krioyo, bo ta haya un steak di weya, kònkòmber stobá, bo ta haya diferente tipo kalba largo, kuminda krioyo, kuminda rubiano, 583 1889. Seis ora be tardi mi ta warda bo na Marina Pirata, 585 7150 ta e number di telefon di Marina Pirata. Anto nan ta warda bo be tardi pa bo mi saboria un bon piská. Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo di Aruba. Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo di Aruba. Corda riba e mini mega, e loto 5, e loto di dia y tambe, ey, segun mi, nan a gana e e e e e loto, nan wak nan tin un premio grandi, no, cuater mil e mini mega plus ta mañan. Ke men busca bo loteria. Katochi ta metei i Lucky Tree e Instacash ta kaminda ku bo por kumpr'é i e mashin mes ta saka ganadó mesora si bo a gana si òf nò. No mester warda sorteo. Marichi Printing tin tur shirt pa bo, tur kolor, tur size i tambe ta pone loke bo kier i nan ta keda na Gasparito i si bo kier print bo shirtnan bai na Marichi Printing pasobra nan ta warda riba bo. Nan ta bòrda tambe riba shirt. Eden Garden ta habisha tur di mei. Eden Garden Coffee House. E ta keda na Piedra Plat. Shetor di mei nan ta habri. Nan tin awor aki foi trempan kaba bo desayuno, bo koffie, bo te, un te ingles masha gusta mes. Un koffie amor perfecto ku ta hopi popular na Colombia. Tambe mi kier acorda bo ku awor aki nan tin lunch, bin almorsa, bin lunch un rato na Eden Garden Coffee House ku ta keda na Piedra Plat. Bin serka nos hom, dushi lugá pa bo bishitá. Esei ta Eden Garden Coffee House na Piedra Plat. Number di telefon 288 0090. Hardcore Fitness Center, bo ke hasi ehersisio, bo ke hasi gym? Awel, bira miembro di Hardcore Fitness Center i bin hasi bo ehersisio. 593 8548 ta e number di telefon. Kushina di Tuku ta keda na Bubali. Kushina di Tuku ta keda na Bubali. Nan ta habrí i nan ta habrí kushina di Tuku anto nan tin pa bo e bo special. Bai un rato 568 85 66 568 8566 ta e number di telefon di kushina di Tuku. Sha Wilson Moore ta kaminda bo por ten bo glas di outo 737 3939 ta e number di telefon, e ta keda na Tanki Flip. Nan ta ten glas di ofisina, ten glas di outo, yuda bo bisa un seat cover riba bo den asiento di bo outo pa bo spar kuida sienta of nan ta e style di bo outo si bo sienta nan ta kibra ta kosta hopi plaka pa bo Pa bo fura nan, awor bo ta bisti un seat cover y e koki ta keda blit blit. Esey ta cu Sha Wilson Moore. Bingo Aruba, Tur djadumingo tin dies wega y dies ganador garantisa. Esey ta Bingo Aruba. Tur djadumingo bo por hunga bo bingo cu Bingo Aruba y gana placa cu bo Bingo Aruba. Cumpra bo ticketnan di Bingo Aruba na Citgo Boulevard, Citgo Esoville y bo ta hunga bingo y gana hopi placa. Cerbes Balashi Tapa Cora ta nos cerbes nacional. Esey ta Cerbes Balashi Tapa Cora. Cerbes sabroso pa saborea. Y tambe bo ta haya e chel, e chel tapa blauw. Tambe wor aki ta on y ta hopi gusta. Pringles ta e potato chips cu tur hende ta gusta. Esey ta e potato chips di Pringles. Tambe corda ariba bateria Duracell, e bateria mas usa rond mundo. Unda cu bo yega, den supermercado, cualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Giannis Nutrition Center ta caminda cu abo por cumpra bo suplementonan, bo proteina y bo vitamina. Giannis Nutrition Center ta warda ariba bo. Cesar ta keda na gloria, e ta habri diesdos or pa bo bin saboria bo cuminda, bo lunch. Anto nos ta habri te cu dies or di anochi. Diesdos or di merdia pa dies or di anochi. Den gloria bo ta haya Sizzle. Y nan ta habri, nan ta warda bo ora aki pa bo lunch. Lucho Towing ta Takel bo auto, yuda bo ku servisio di forklifter, truck pa mudamentu, takelwagen, 593 41 25. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku normanan internashonal. Hasi bo tèstnan di kolesteròl, triglicerides, tèst di suku, tèst Tèstnan antigeno prostátiko i kòrda bon, un bia pa aña hasi bo tèst spesial di sushi pa prevení malesanan di tripa. 583 14 15 ta e number di telefòn. Island Finance ta yuda bo ku un loan si abo ta interesá di bai biaha, bo mester un zakgeld, bo ke hasi un bijbouw na kas, bo mester di plaka, bo ke hasi un proyekto. Por ehèmpel, kumpra algu, un kòmpiuter, etc. Bo mester plaka, Island Finance tin bo loan pa bo. Bai busk'é. SVB tambe ta ei pa bo i SVB ta anunsiá ku e dokumentonan di loonopgave ya kaba ta riba nan página di SVB. Tambe hopi lo haye na nan adres via post y asina nan lo sigui duna servicio na e comunidad di Aruba na nos pensionadonan. SVB semper pendiente y naturalmente cu e fondonan garantisa pa sigui cubri e fondonan di pensioen di nos grandinan. Wind Creek, Crystal y Seaport Casino. Aki nan ta caminda cu abo por bin hunga bo weganan di mesa y bo weganan di jackpot cu Wind Creek, Crystal y Seaport Casino. Kòrda, si den siman bo ke bai trip i bo ke kome dushi i bo ke gosa dje ambiente bon, awèl Windmolen ta warda ariba bo. Windmolen, Windmolen ta warda bo, Molen ta warda bo i nan t'ei di wikènt asta te ku sinkor, seisor. Birkenstock Store ta habri riba LG Smith Boulevard, Boulevard, Food Fit y Birkenstock. Schuin tegenover di schuin tegenover di Citgo Boulevard. Einan e ta situá. 583 35 11 tambe pa Backstage. Kòrda bon, awe ta e último dia ku Food Fit i Birkenstock tin su deskuentonan di 10 te ku 40%. Esei ta e último dia ku abo tin ku pasa pa asina probechá di deskuentonan di 10 te ku 40% ku Birkenstock tin pa bo. Probechá pasobra awe ta e último dia. La Moderna ta e pakus di e pueblo di Aruba. Nan tin paña pa henter famia. Nan ta bende sapato Florsheim. Nan ta bende kets nan Florsheim. Nan tin sapato pa damas tambe nan La Moderna. Nan tin e wayabera. Nan tin blusa, karson, saya bunita pa e damanan lusi. Tambe bo ta haya flus pa mucha, flus pa hende grandi, paña pa muchanan bai skol, e skinny jeansnan tambe nan tin pa bo i tambe e polo shirtnan ros den temporada di Barbie. 10 florin, un ganga special p'e temporada aki di La Moderna, e pacus de pueblo di Aruba. Do It Center ta keda na Sabaneta, Camacuri y Super Do It Center na Shaba. Nan tin tur material di palo p'e carpintenan. Nan ta bende schroef na cantidad, tambe verf y kwashi. Tur loke ta costa pa instalacion di coriente, e breaker, e boxnan, etc. Kabel, tubo, etc. Bo ta haya na aya na Do It Center. Super Do It Center na Shaba tin un supermerkado grandi ku tur loke bo mester pa bo kas, entre otro komestibles, berdura, fruta i un sekshon di karni. Winterdal Chiropractic ta bisa bo ku ta importante pa bo pasa un ratu serka nan pa chèk si e sistema nervioso ta trahando manera mester ta. Si e no ta trahando manera mester ta, bo ta haya dolor di kabes òf migraña, alergi, problema ku sinus, dolor di nèk, dolor di lomba, infertilidat, preshon haltu, depreshon, problema ku lever, hinkamentu den man i pia. Tur esei bo ta haya. P'esei, bo sa bishitá Winterdal Chiropractic, e ta un servisio di chiropractic ku ta enserá movimentunan, eksamen korporal, adjustment i diagnóstiko. E ta keda na Pos Chikitu 98 D, tegenover di Botika Aloe. Nan number di telefon, mi kier pa bo not'é, pa bo yama nan si bo tin pregunta, ta 561 4184. 561 41 84. Esei ta e number di telefon. Tambe number un 25 ta e number ku bo tin ku yama ora bo ta un adulto mayor. Kiko esei ta nifiká? Komo adulto mayor tin biaha bo ta bo so. Bo ke kombersá ku hende? Anto awor bo tin un number di adulto mayor ku abo por yama, un 25. Den mesun momento nan ta bisa bo tambe unda tin aktividatnan pa abo ku ta un adulto mayor. P'esei, si bo ke informashon, bo ta sinti bo mes so, bo so, un 25 bo tin ku yama. Cool Squad ta keda na San Nicolas, anto nan ta warda riba bo pa asina bo pasa kumpra un airco seka nan. Esei ta Cool Squad na San Nicolas. Benny. Esei ta Cool Squad na San Nicolas. Weg Cerro Preto number nuebe. Nan ta habrí ku e airco nobo nobo i nan por deliver e airco pa bo tambe unda ku bo ta i bo ta paga ora ku e airco yega. Pariba di brug bo ta, Sabana Basora, Po Chikitu, Sabaneta, Yara, Mabon, Brazil, Curacabai, sigui bai ariba. Tur e areanan bai ariba nanan, nos ta warda bo Cool Squad, si bo ta den biba den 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 Juana Morto, De Vuist, tur kaminda, Zeewijk, anyway, den San Nicolas, pariba di brug, tur kaminda, awor ki Cool Squad ta warda riba bo i nan por bin deliver e airco pa bo i bo ta paga cash of bo ta swipe ora ku nan yega ku e airco serka bo. Esei ta Cool Squad, bo por yama nan 583 6367. Kampion Self Service, Atencion shownan, atencion! Atenshon! Esnan ku yega promé ta haya piská ku nan kier. Awor mi ta bisa bo kiko kampion tin pa bo, pasobra awe mainta kampion a habri bon ku hopi piská, òf diferente tipo di piská. Nan tin pa bo djampou, esei ta un kos ku ta bai manera pan kayente. Abo tin ku yega tren pan pa bo haya bo djampou. Djampou, djampou na mochi fresku na kampion. Bo ta haya pargo, pargo. Na mochi, pargo na mochi, i bo ta haya tambe, ademas di pargo na mochi, djampou na mochi, kampion tin pa bo tambe, filet di pargo, pasobra tin hende ku no ke weso, no ke tende di mochi pasobra tin weso, ta kiko, wèl, nan tin awor filet, filet di. Pargo, puru piská, sabroso pa bo hasa, pa bo saboriá ku bo funchi, ku bo sous krioyo, abo siboyo pika temperá, ku tambe Kampion tin pa bo. Nan tin pa bo na Kampion mulato. No solamente mulato, tambe na Kampion bo ta haya ademas di mulato dorau, mahi-mahi, tambe na Kampion bo ta hay'é. Bo ta haya bo piská kòrá. Piská kòrá di plato, skamá i habrí, kla pa bo hasa. Na kampion nan tin pa bo. Awó, si bo ta deseá, nan por, apart ku tin piská kòrá di plato, bo ta haña tambe kabes ku wan stek. Diesinko florin pa un sako di kabes ku wan stek, bon piská pegá na dje. Diesinko eldo pa bo traha un bon sòpi, un awi playa, un awa di playa, un sòpi bon trahá. Ate mochi mulatonan bunita ku nan tin pa bo. Ken bai na Kampion, bai buska bo piská fresko ku nan tin pa bo. Pasa bishitá nan un rato, bo ta haya bo siboyo pika temperá, e banana pa bo hasa, bo ta haya. Ok, biniendo bek ariba loke ta e parti di nos pensionadonan, pasobra SVB ta saka tur aña, of hasta december, prome ku aña kaba, e lista di dianan ku nan lo paga, nan lo paga e penshun di nos grandinan. I Laga mi splika boso kon e ta pasobra pa boso no rabia, zundra, etcetera, pasobra maya varios yamada awe ku ainda nos pensionado no a kobra, nos no kobra ainda, nos tin ku paga, nos ta kiko, mi ta komprondé. Pero e dia ku SVB ta paga penshun ta dia promé di luna, shonnan. Promé di luna, no dia 30, ni 28, ni 31, etcetera. E sa paga si, Dia 31 of otro dianan manera 28 hasta e aña aki, pero ora cu tin un motibo pa pag'é. Por ehempel, si e dia prome ta cay den weekend, awel e ora e djabierna nan ta paga pensioen. Djabierna. E ora ta pag'é dia, si dia prome ta cay riba un djadomingo, e ora nan ta pag'é djabierna dia 29. Esei ta si depende e luna, si ta luna di 31 of luna di 30, e ta paga dia 28 kaba. P'esei nos grandinan boso tene pasenshi shornan. Tene pasenshi pasobra bon por zunda SVB. SVB ta publiká e konan aki ful ful aña. Nan ta di yanüari bo por kohe bo ta bo ta wak e ya komiensa e aña bo sa ki dia bo ta kobra. Kimen wanta bo gastunan un rato trankil no malgastá plaka keriendo ku bo kobra tal dia pasobra e fecha kalkulá bo gastunan ariba promé di luna komo penshonado. Asina bo tin ku hasi. Pasobra dia esun di yanüari 2023 por ehèmpel, dor ku promé di yanüari ta dia di fiesta, nan a paga dia 28 di desèmber 2022. Esei ta SVB. Febrüari 2023 nan a paga dia promé di febrüari. Mart 2023 nan a paga riba promé di mart. Awor aprel 2023 nan no a paga promé di mart. Na pro sorry promé di aprel. Nan no a paga promé di aprel. Nan a paga 31 di mart. SVB. Esun di mei 23 nan a pag'é dia 28 di aprel. E ora mi ta tende bosnan, pero esaki ta e mal kustumber ku bo ta duna tin biaha, no? Pasobra si bo paga adelantá, pero tin un motibu pakiko nan ta paga adelantá, pasobra pa e si e promé dia promé ta kai den ta kai riba djadumingu, e ora nan ta pag'é djabièrnè dia 28. Esei ta e motibu. Esei mi ke boso komprondé. Yüni, promé di yüni a kai den siman, nan a paga promé di yüni. Yüli 2023, nan a pag'é dia 30 di yüni, pasobra probablemente e promé di ougùstùs, no, promé di yüli lo a kai riba un djadumingu òf djasabra. Ougùstùs 2023, nan a pag'é dia promé di ougùstùs, sèptèmber tambe dia promé, òktober nan a pag'é dia 29 di sèptèmber kaba. Ta mustra boso imágennan bo. Novèmber nan ta pag'é dia promé, desèmber nan ta inkluí e bonus di Pasku pa nos grandinan, nos bieunan, nos grandinan, nos penshonadonan i dia promé di desèmber kaba 2023 boso ta haya boso plaka inkluyendo bonus di Pasku. Esei ta loke mi kier a mustra bosnan, pasobra mi ta heyando yamada di penshonadonan ku ya fecha bierna, nan kartera ta bashí, nan tin ku paga, etsetera. Pero shownan, atrobe, ta dia promé, si promé di luna ta kai den wikènt òf ta dia fiesta, SVB ta pag'é promé. Esei te, mi ta spera ku bosnan komprondé awor si kiko ta kiko ku e asuntu aki. Pero nos tin hopi informacion mas pa bosnan pasobra Patrick felis merdia con costa. Pa bo tambe felis merdia. Djaluna siman nobo y awe siman a habri bon pa Gerald Fingal. Gerald Fingal ta director di Yasa. Algun siman pasa nos a informa bo cu el a gana su caso di e tipo di kort geding esina aki den ambtenaarzaken, un voorzieningszaak. I awe 31 di juli el a haña uitspraak den su kaso den bodemprocedure. Bo sa ku ainda nan nan pone traha ainda no? No, no, no. I nan a paga su salario tambe no? Ah no, esei el a gana pa ku di ku nan mester kuminsá pag'é bèk. I nan kuminsá pag'é parse ainda? No. Aparentemente no, mi sa chèk kuné, mi sa chèk kuné. Segun mi, nan no a paga ainda. Anto e nan e nan a pone ku nan a kai den un slump pisá no? Awe e kaso a e bodemzaak a kaba. I e beslissing ta, De rechter in dit gerecht verklaart het bezwaar gegrond, vernietigt het bestreden landsbesluit van 13 juli 2022, veroordeelt verweerder tot betaling van de door klager gemaakte proceskosten die worden begroot op 1400 florin aan gemachtigden salaris. Hues Winfield a dicta e sentencia aki awe i. E overwegingnan, na loke nan a tene na na konsiderashon di parti korte ta ku e sentensia di dia diesinku di mei 2023 duná riba petishon di Gerald Fingal ku ta nan ta yam'é un voorziening bij voorraad, un tipo di kort geding pero ta un voorziening bij voorraad. Anto e di kaba e hues a suspendé e landsbesluit te ora ku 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 e bezwaar wòrdu disidí i esei awe a tuma lugar ku e hues a onderstreep ku nan ta destruí e landsbesluit di Rocco Chong. Ke men Rocco aparte di abo ta e ministro di hustisia di mas malo di e pais aki bo ta keda pèrdè zak tras zak no bo a pèrdè zak di Kramers. Pa perdé. Ainda bo bo pone un caminda. Tin mas caso di Kramers contra bo y mane mi ta mira aki, bo ta riba un jump up di perde caso. By the way, Kramer sta mete na David Kokke, men. I manera bo ta ripará, abogado David Kokke, e mester tin un famia mexicano den su voorvadersnan, paso donde pone el ojo, pone la bala. Esei ta un abogado ku sa pèrdè kaso. Ke men ora bo skucha ku ta David Kokke den otro banda, bo tin pa hala bo fa bon, bon mara, paso. E ta un dòkter den kasonan di labor. E ta un hòmber ku ta duna lès na Universidat di Aruba riba lei laboral. Ke men bo por diskutí kuné riba hopi kopa. Riba lei laboral e ta drumi soña ku e nomber di e lei, e insiso di kada lei. Ke men e ta bisa tambe den e overweging geweest ta bisa, Aan deze uitspraak ligt het voorlopig oordeel ten grondslag dat niet kan worden vastgesteld dat verzoeker zich schuldig heeft gemaakt aan de hem, aan de hem verweten gedragingen, dan wel als zodanig ernstig plichtverzuim dat een strafaanslag is deze evenredig in deze evenredig is. In deze uitspraak wordt uitgebreid ingegaan op de ook in de onderhavige bodemprocedure door partijen ingenomen standpunten. Het gerecht neemt de overwegingen uit formeel de uitspraak over en maakt die tot de zijne. De uitspraak wordt als bijlage van deze uitspraak gehecht en maakt daarvan deel uit. Dit leidt tot de slotsom van het bezwaar gegrond is en het bestreden landsbesluit niet in stand kan blijven. Ke men eigenlijk e hues aki a koy e sentencia den e e voorzieningszaak, anto el a ñe asina bon ke men ta bay cansa su curpa y e ta e ta dale. E mi tin noticia pa bo Rocco. Esaki ta Gerald Fingal, director di Yasa. Ke men ori con bo ta bay haci cu mi amigo Andrew Ho. Paso Andrew Ho ta na lugá di Gerald Fingal. Awo e landsbesluit pa bo kita Gerald Fingal, hues a destruyé. Ke men kon bo ta hasi? Ke men einan bo tin dos problema. Bo tin pa kaba di handle af Gerald Fingal i bo tin ku handle Andrew Ho. Awo segun mi bo no a nombra Andrew Ho direkteur ainda. Ke men balaga Andrew Ho keda Meimei tussen wal en schip ainda, anke e ta eherciendo e funcion di hefe di inmigracion of IASA of ta con yam'e, pasobra cada bia bo ta cambia nomber. Cada gobierno ta cambia nomber di di inmigracion. Anto, pero, hermano, mi sa si ta e e e coordinador di bo ei Rocco, cu ta hurista cu bo a manda na kia, Mi sa si ta e ta pega e barco na ki pabo of ta bo mes, pasobra bo tin diferente abogado ter beschikking. Un cu ta awe ta cuminsa traha, mañana ta cuminsa traha otro camino tambe. Tin di nan di diferente funcion. Tin di nan diferente funcion. Nan tin diferente pa dushi tambe, haci dushi. Pero mi ke splica bo, Racolicious, cu ta tur zaak bo ta perde. Kramers na Warnos Costa a gana bo tur zaak. Awe bo a coge bo a hale un banda. Bo ke mand'é bek polis? Anto by the way, te mea bringa su mesun kaso mi ke sa dama. Sí, te mea bringa su kaso ultimo. Bo ke mand'é bek KPA? Anto na su lugá bo ta pone Gino. Gino Winklar. Bo no por, bo no por bisa Gino kiko el hasi malu. Bo no tin un schorsing kontra Gino, bo no tin nada kontra dje, bo no tin un karta bis'é ken ta sirbi. Al kontrario, anos ta mira Gino i nan outo nobo, trahadónan ta haña mas ta kurso, kiko. Ta mira progreso, mi ta mira preso ta scapa tur siman, mi ta mira cu polis mester bay tur dia pa bay pone ordo manera antes. Y bo conoce problema di kia, bo no ta pone mas placa pa nan tampoco, cobra Ba trahi nan, ba bin djey, anto awor ba coge Gino ba hal'e un banda, anto ba pone un management team cu hende den e management team cu a solicita pa director cu bo a dicidi cu nan no ta sirbi pa bira director, p'esey bo a scoge Gino. Ke men Patrick ku Speed ta solisitá pa bira direktor di Kia, bo a skohe Patrick pasobra bo no ta kere Speed ta sufisiente bon. Awor bo ta hala Patrick un banda, anto bo ta hinka bo ta hinka Speed den e management team. Kiko bo ta bezig kuné? Ke men pa nos kifó ta hopi duidelik ku bo a gewoon salbaguardiá e posishon rato di direktor di Kia pasobra bo sa bon bon ku bo kaya ta hòt kinan. I un pa dos, nan ta saka bo, òf gobièrnu ta kai, òf bo ta pèrdè bo trabou, òf nan ta sakrifiká bo, anteorio abo tin ku bai bakia. Esei ta loke bo ta purbando. Loke bo ta loke bo no ta tene na kuenta ta ku e siguiente gobièrnu no ta bai laga abi nan. Pasobra e meu abuso ku abo ta hasi ku Kramers, bo ta hasi ku Gino, bo ta hasi ku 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 Katy na Dimas, ku Ho, pasobra ku ku Gerald Fingal. Tur e tipo di abuso aki, pasobra tur hende den e vreemdelingenketen boso ta move. Pakiko? Straño, no? Tur hende den e vreemdelingenketen ta malu. Tur boso hala un banda. Awo, loke mi ke splika bo ta, ora e gobièrnu kambia, ta asina nan ta bai hasi ku bo tambe, ruman. Ke men, loke ku bo hasi ku hende ta bin bèk. Ta p'esei bo tin ku trata hende bon, pa mañan hende trata abo bon. Pasobra awe bo ta riba, mañan bo ta bou. Asina lei di bida ta pa nos tur, pa nos tambe. Tur loke ku subi tin ku bata. P'esei ora bo subi, purba di no lubida kon ta ki bou. Pa ora bo bin bèk e no ta straño. Keda bon semper ki bou i ku ki riba. Pasobra awe bo ta riba, mañan bo ta bou. Nada no ta pa semper. Pero awo, bo a kore ku e Gino mand'é wak nos kosta, pa pafó e ta mustra un kos tremendo. Gino bai di kia pa warda nos kosta. Tabata Alto inspector di polis, e sa su job, e ta studia, laga e bai maneha warda nos costa cu ta tin Trudy Hassel, despues bo ta tin Richard Kramers cu ta un sub inspector, awoki bo tin señora Suzy Nadal cu tambe segun si mi ta ekiboca ta un sub inspector, ta duna les na scol pa polis, probablemente ta mande bek scol pa polis, awo Gino Winkler ta cuminsa ayina. Riba su mes e ta sona masha bon. Ora abo skuch'é, abo mira nos, bo ta bisa, Epa, un gai rubiano, treme. No, pero anos sa kiko ta pasando, rumannan. Aki ta kuestion ku a yuda Gino Winkler. I mi a yama Gino Winkler den un fin di siman tambe avis'é, Wak bo kaya, ruman. Wak bo kaya, pasobra esaki ta wegpromoveren. Pasobra ku e mesun koke ta hala Gino un banda, mand'é wara nos kosta, a sabiendas ku Kramers ta den korte kuné i Kramers a gana tur su zaaknan, kende e chèns por ta ku e ta bolbe gana, pasobra hues a bisa Evelyn Wever ultimo, bo tin ku dun'é su veiligheidsstatus pasobra loke ku bosnan a bin kuné ta mentira. As a matter of fact, Evelyn Wever Croes a bai den hoger beroep, a apelá, paso ki mishi ku Centrale Bank, bosnan a descreditá Centrale Bank. Ma Centrale Bank a gaña! Centrale Bank ta gañadó! Esei hues a bisa. Bo ta komprendé? Paso bo ke bin bisa mi ku den un lugá manera bintikuater ora dòt kòm, negoshi chikit esaki, tin kamera tur rònt. Ken bo bin mañana? Ah no, bo pasa tira un koki fo, bo pa tira, nos a mira bo. Un negoshi chikitu asina kinan. Anto bo ta bisa mi Anto bo ta ku un bisa mi banko sentral sentral di tin bank. bar di oro, ku tin e barnan di oro, ku Ku tin tin tur e plaka. plaka di mundu. Boso tin kamera ei den? Di Hoyas di. ripiente e e kamera dia ku Kramer sa bai e no a traha. E hendenan ku lo a mir'é a muri òf a bai biba Feruba. Mi ki men Ta ki storia di Cha Nanzi bo sa bin kuné? Tin un ainda si, tin un. Pero nan t'ei. Le, Le Fleur. No, e no ta t'ei. E no ta den e koke. El a pone su nòmber. El a pone nòmber di otro hende. El a pone nòmber di otro hende. No, esun a bai biba na Hulanda, el a biba na Aruba, e otro a muri. Ke men, no tin testigo, no tin video, no tin pòtrèt, no tin nada. Kere mi, ruman. Kere mi. Puntra kalke hende ku sa mihó ku nos. Un outo dai riba Sasakiweg, Avenida Nelo di Ber, Central de Bank tine. Nan tin kamera tur rònt den e besindario. Anto bo ke bisa mi ku eiden na lòbi, den e porta di entrada, na e security booth dilanti, bo no tin kamera? Ami ta mas preokupá ku si bo bai hoger beroep i korte staat vast o stel vast su sentensia, anto na Centrale Bank tin kabes tin ku lora. Sea e presidente tuma honor na su mes i ta bai kas, òf e ta kita direktor, òf e ta kita esun ku a traha e rapòrte. Pero Centrale Bank un poke ta man krusá, pasobra Centrale Bank ta un instituto ku no mag gaña. I si bosonan no ta íntegro, kabes mester lora den Centrale Bank. Skucha bon ki mi ta bisa, Hues a bisa ku boso ta un sèt di gañadó. Minister President ta bai purba salba honor y salba boso cara di bai hoger beroep. Pero ki omstandigheid ta bai cambia? Den hoger beroep si bos tin videobeelden? Ke men bosnan ta ke men loke mi ta purba splica pa mi bai mucho leu riba Centrale Bank cu mientras cu Kramer ta den corte pa keda den su funcion na Warnos Costa bo ta bira nomber un otro hende. Anto su tras bo ta bisa hendenan bai hasi un veiligheidsonderzoek riba Gino Winkler pa mi. Pero nan mes na Cocolishi ta tip VDA wak aki, wak aya, wak e problema kinan, wak e problema yaki ta den. Gino, nan ta set bo op mi ruman. Loke ku Rocco ta bezig ta kita bo fekia pa e haña e funshon p'e, anto despues hinka bo i nan, meskos nan hasi ku Kramers, pusha Kramers i nan bisa, ey no, mi, ey ruman, mi ta bai fix pa bo bira direkteur. Anto. Ora e bira directeur como por arte de magia un hende ta bin bisa cu no, Kramers no ta integro. Awor Kramers a bay corte defende su honor y e tin e sèn pa pag'é. Abo tur otro hende, gobierno ta bay corte cu bo, abo mete cu paga abogado. Nan no ta paga abogado, abo si. Manera mi pober amigo aki Gerald Finger para su salario, anto riba dje e tin ku bai paga abogado pa gana su kaso tambe. Bo ta kibra bo pia, anto bo ta bisa bo kore, kore, kore duro, pero ba kibra mi pia mi ruman, ba para mi salario. Esei ta e abusonan ku ta tuma lugá, no? E Anto tipo di esei abuso. ta un kos ku bo tin pasa den tambe, pasobra hopi bo ta usando plaka di pueblo pa bo bringa hende, pa bo kita nan for di trabou, pa nan bai korte, bo ta para nan salario, nan tin ku struggle, nan tin ku hera pèrdè kas, hera pèrdè esei, hera hasi esei. Humiñá nan. Daña na nomber di hende. Den esei bo di pasa tambe, Rocco. Awo, pa daña nomber di Gerald Fingal, a teki. El a, Ami ta Gerald, mi ta manda fast delivery kuné. Bo mes ta bai ku e sentensia, anto bo ta dale kuné, Gerald. Ta gai di pabou bo ta, bo ta mand'é ku e sentensia. Mi se les'é, minister. Les'é, no un bia, dos bia mi a gana bo. Dale kuné. Pasobra ki mishi bo ta abusá di hende? Para su salario, ku Gerald Fingal a tuma karchi di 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 festival. Por ke mi splika mi tur un Gerald Fingal salario directeur, un por paga un un entrada pa bai wak song festival? Mi ke men, ban mi, ban ta serio. Ora ku ta bin e artistanan ki djafó ku hopi bia ata i gobièrnu ta sponsor, nan ta manda karchi pa tur dienst. KPA tambe ta haña. Tempo ya KPA ta haña mesa ku bòter ku tur kos. Awor Gerald bo ke bai banka. Ke men ke bo ta bezig kuné? Ha Gerald ta kome kuminda ta haña trit di kuminda. Ke men e no tin diesinko florin pa kumpra su lunch box. E no tin diesocho florin pa kumpra su nasi goreng special na Kowloon. Ròkò, bo kier a kore ku Gerald Fingal. Esei bo kier a hasi, persekushon polítiko, el a para bo. Ba bai ku Kramers, purba daña Kramers su nomber, el a bai korte, el a gana bo, el a para bo. Ni ku ba bai ku kuantu abogado, ku Barbie, ku ki, Kramers su so a gana bo. Kramers sin estudio di lei komo hurista, a gana ful bo arsenal di abogadonan bon studiá i bon getraind den dje. Gana tur. Bo wak e diferensia, ruman? Pasobra ora bo ta ke bèrdat, bo mester abogado. Ora bo ta ke bèrdat, bo mester defendé bo mes. Awor esei el a hasi. I mi ta adelantá bo djawo kaba. Bo ta bañá bo den problema ku Gino Winkler, pasobra bo a sèt e hòmber òp. E mandamentu di kia pa wòrdu nos kosta ta un sèt-òp. I kidou ken koki drei sali bo malu, no? Kidou ke koki no dal un òmezwaai. Ku PG tin ku bai chèk un ratu kiko tur ba negoshá den e oferta pa trabou aki. E tambe tin. Pasobra pena la bida ku abo ku bo men-heus a sabiendas ku tin sierto proseduranan a bai robes den otorgamentu di permiso ku ba negoshá esei pa e hòmber tuma wòrdu nos kosta. Pone pone lomba na muraya, tum'é! Siendo ku bo sa ku tin un koinan no a bai bon. Tin un kos a bai den verboden di nan. Pero komo men jeus ku PG boso tur a tapa ko, no, pusha mi den. Despues nos ta manke. Boso tur ta fout bezig e ora. Pero mi, nos lo tin wowo habri pa nos mira kon e desaroyo aki ta bai. Nos tin mira kon e desaroyo aki ta bai. Pasobra tin algo aki nan ku ta hopi fout. Hopi fout. I mi ta spera ku Veiligheidsdienst tambe, meskos ku boso ta wak tur hoofd van dienst, Leu leu, mi amigo Yuri, ta bon pa bo tira un bista di behandelingnan di e men Jus tambe. Pasobra men Jus ta negoshá kosnan ku no mag negoshá. I esaki ta na mi tin biaha pensamentunan diferente riba nos sistema hudisial. Mi mi no mag duda den nos sistema hudisial, pero tin ora mi ta mira kosnan ta pasa ku mi ta bisa karamba, karamba. Ami ta un nacionalista, un patriotico, mi gusta pa nos localnan tin funcion, mi gusta pa Aruba mes por. Mi no gusta tur ora ora cu Hulanda ta involve. Pero tin ora mi ta sinti cu nos ta yore asi. Cu nos mes ta yore pa Hulanda cay aden. Y tin funcion nos ta bisa tin ora, mihor nos laga Hulanda tuma esey over. Pasobra nos a demostra keer achter keer cu nos mes no por. Manera bo ta duna Rubiano funcion, e cos ta bay robes. Pero awoki tin un procurador general nobo, Conseho di Ministro a pone nan, anto nos tin mira awo kico tin pasa. Paso mi ta kere cu ta Rocochon a pone, ta kere mas tanto men pres a nombra Amelin, señora Annelien, kico su fama? Flanegin. Flanegin. Den e funshon. Pasobra nan nan ta mas friends ya banda. Pasobra Annelien tabata abogado di e ex señora di Rocochon ka hib'é korte pa pedofil. Mester bisa esei tòg? E kaso di pedofil ku Rocochon a gana den sentido di ku OM a disidí ku no tin motibu pa persiguié, ku despues e mama a gana den e korte sivil, korte familiar, ke no mag wak su yu nunka mas, e abogado ei ta Annelien Flanegin, ku awe a bira prokuror general. Awor kiko di pasa awor? E ta bai pick up e zak bek? Awor e ta bai traha ku Rocco. Ke men e gai ku abo Annelien a tilda den korte ke ta un pedofil, ku el a mishi ku su meu yu muhé, awe bira bo hefe. Awe abo di traha p'e. Esei ta integridat? O un hende tin ku bai nan, òf Annelien no por no por tuma e funshon òf Rocco tin ku bai. Òf kisas p'esei Rocco kuminsá pone su posishon na kia ter beschikking. Pasobra e koin ta klòp tòg? Dos hende, mira aki mi tin tur artíkulonan ku a sali den Bon Dia tempi kon Annelien ta atendé ku Rocco públikamente. E guera ei tabata públiko. Awo, no. Nan ta bisa duna tempo tempo of tin biaha hende grandi ta bisa tempo ta cura tur herida. Aparentemente el a cura tur e heridanan di Rocco, anto awo Annelien ta bira procureur general. Of Hulanda ke manda Aruba un señal cu nos ta pone e señora ey como PG, mira wak si e ta bay pick up e zaaknan cu el a laga cera, cu a keda cera e tempo ey. Por tanto cu mira di nobo. Pasobra hopi hende a yuda den e tempo aya. Hopi hende. Tin hende tin funshonnan haltu den hustisia awe. Ke tempo ei tabata hopi serka di e diskushon aki. Pero esaki ta pa bo mira loke mi ta purba splika bo, ku tin ora tin kosnan ta pasa den hustisia ku bo ta keda manera, Laga mi hala rosea duru. Pasobra nos ta komprondé ki ta pasando, ruman. Anos ta mira kiko ta pasando. Pone menti hende na posishon ta reglamentico of kaya ta papia e ori, bo ta pone un PG Rubiano konosí na sierto politiconan ku e speransa ku ora e gobierno bai en ta bai persegui nos. Tambe kaya ta papia esei. Ku ta bèrdat esei ta opinion di hende, persepshon. Pero kaya ta papia asi. I ta kono ku bo tin ku bai mira paso ta duda ku Hulanda ta bai laga lòs asina fásil. Pasobra mi ta kere Hulanda den un bista basta bon riba kiko ta sosodiendo riba e pais aki. I mi ta kontento ku esei tambe. Ni esun ni e otro. Tur ku faya, tur tin ku paga p'e, si nan ta kulpabel. Si bo no ta kulpabel, bo ta liber ruman, niun hende nada bisa bo. Pero si algo bai robes, tokó ku nos tin ku handle. Ke men esei ta loke ta e parti aki di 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 Warnos Costa i Imigrashon. Mi kier a felisitá si Gerald Fingal. Nos a kombersá, mi amigu, mi sa ku bo pasa den duru, nos sa ku bo a struggle, si gobièrnu ke persiguí bo na un manera, un manera fis, un manera pa kòrta bo salario, laga bo pasa den duru, hera pèrdè bo kas, pero hustisia vense, ruman. Bo a gana bo kaso. Pero mi ta spera ku nan respetá. Oh, ta, ta un purá, papi. E, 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 e kara na laira, bo ta sali bèk kara na laira, bin anto. Defende bo honor, defende bo nomber y no gana e caso pa gana e caso pa keda cas cobra sin traha mi ruman. Exigi pa bo haña bo funcion bek. Exigi pa nan pone bo bek como hefe di inmigracion pasobra bo no haci nada. Pero Pascal, bo sa cu algo ki ta bay. Ah pero bo tin cu keda riba dje. Esey krama si purba haci tambe. Keda riba dje. Pasobra tanto bay ma gana pero bo ta keda cas cobra. Anto mañana ta bisa no bo abusador bo ta pasobra bo ta cobra sin traha. Pero ami ke traha. Mi hasi nada. Ata Gerald Fingal hues a bisa e landsbesluit ku Rokochon a firma awe ta bai den shredder na korte. Krrrr. Kla. Sí, ta falta vergüenza. Kla. Hues a kibra bo landsbesluit. Normalmente bo tuma honor na bo Saka bo mes bo ta bai. konklushon, ruman. Normal, hende Si bo normal. ta na Aruba to, mi sa. Mi sa si el a bin bek. Pasobra e No, tabata. segun mi el a bin bek, pasobra segun mi a mira duna boy un boezem, un un koe. Sí, sí. Pero el a bai medai un rato ku famia, bai purba drecha kos. E úniko hòmber ku ta manda su kasá dilanti di hues pa diborsi'é, despues bai Medellín ku ne vakansi. Tin kos ku por den shelu i na Aruba. Normalmente un kos asina no ta pasa, pero den shelu i na Aruba tur kos ta posibel. No, nos ta bai pa e muchanan. Awel leuk. Spera ku a bai a bai wak Pablo Escobar, a bai Keiro. Sin un tiki, sin un tiki. Sin un tiki di historia. El Peñol.